كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Гьали бирдагъы гьадис, 972-нчи гьадис. Къайтарып Жабир гелтире. Нечик бусурманлар бирев-биревге кёмек этмек ва Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам биринчилик оьзю кёмек этеген затгъа уьлгю болгъан. Биревге тапшуруп къоймай, оьзю болуп болагъан ерде болмагъанны тапшуруп. Гьали къарагъыз ажайып гьадисге. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتخلف في المسير فيزجي الضعيف ويردف ويدعو له, дей. Бир ерге бара болсакъ, дей, Пайхаммар артгъа къала эди. Гьали обычно гьакимлер, башчылар алда гете чи, вав деп. Шо артда къала эди. Артда къалгъан осал адамгъа шогъар кёмек этмеге, дей. Оьзю Пайхаммар буса да, алайгьиссалату вассалам. Булай алгъанда душманлар да Пайхаммаргъа къарап тура, бир онгайлыкъны излеп тур чу. Гёресен, Пайхаммар Аллагьгъа аркъа таямакълыгъы шончагъа да гючлю, Аллагь оьзюн сакълай деген затгъа шончагъа да инана, артдагъы лап осал адамгъа кёмек этме оьзю къала эди. Гьали бу англатмай, башчы болгъан адам лап артда къалсын, гьали Пайхаммар къалгъан болгъан, сен неге къалмайсан деп. Муну Аллагьу Таала Пайхаммаргъа Къуран аят тюшюрген: «والله يعصمك من الناس». Аллагь сени инсанлардан, айван заралындан сакълай деген Пайхаммаргъа. О бу ерде гючлю Пайхаммар инанмакълыгъы, Аллагьгъа аркъа таямакълыгъы. Сонг къара, бир-бирде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сакълыкъ этеген себеплер бар чы, сакълыкъ болагъан себеплер, гьар затдан тутмай къоя эди. Себеплени гёрсетмек учун бар зат Аллагьда. Аллагь сакъласа, бирев де бир зат этип болмай. Аллагь сакъламаса, нечакъы не этсенг де, сен де сакъланып болмайсан. Шону билсин деп. Бир-бирде Пайхаммар алайгьиссалам нечакъы бола буса, себеплени тута болгъан. Нечик? Шулар билмейген кюйде, шулар тутмайгъан кюйде оьзюню эки янына, онг янына деп. Бир-бирде буса шулай эте болгъан. Гёресен? Шо англата, биз себеплени де тутма герекбиз болгъанча бек. Эгер шолай бир чарасыз болгъанда яда бир къыйынлыкъгъа тюшегенде, бары да тутгъан себеплерибизни унутуп, Аллагьгъа аркъа таяма тарыкъ. Шулар бири де бир зат да этмей, Аллагьу Таала шону болма буюргъан буса. Но бизин борчубуз себеплени тутмакъ. ويردف, гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо артда да къалып, ёлдашлыкъ эте эди лап артда къалгъан адамгъа. Ва огъар дуалар да этип, шону юрегин ала эди. Аллагь сагъа кёмек этсин, Аллагь сагъа къуват берсин, масала. Оьзюню тюеси болса, тюесине миндирип. Бу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асил хасияты. Бу Пайхаммарны сюймей боламы адамлар, асгьабалар? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам артда къалып, оьзюню къырыйында къалмакъ къайда бара? О хасиятланы гёргенлер сюймей боламы? Гьа? Къара гьали, биревге тапшуруп. Нечик Пайхаммар игьтимам этип болгъан эди оьзю асгьабаларына, радияллагьу ангьум. Шолай башчы болгъан адам, юртну башы болса да, не ер сапарда болса да, оьзюню ёлдашларына шолай болагъан кёмегин этип, шоланы гьайын этмекге чакъыра шу гьадис. Ва шу гьадис чакъыра дуа. Дуа этип, Аллагь кёмек этсин деп, оьзю осал болгъан адамгъа, яда, мисал, бир къыйналып турагъан адамгъа, шо мурадына етишсин деп, шогъар кёмек этип. Шо гьакъда да гьадислер, шо да суннат зат. «والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه», – дей Пайхаммар алайгьиссалам гьадисде. Сен биревге кёмек этген чакъы, Аллагьу Таала бу якъдан сагъа да кёмек этип тура, сен де билмейсен. Бу гьадис Пайхаммарны токъташдырды. Сен огъар кёмек этип, заманымны йибердим деп эсинг геле, амма Аллагьу Таала бу якъдан сени башгъа затынг кёп керен енгил эте сагъа. «كل معروف صدقة». Бары да этилген яхшы зат да, сен бил, садагъадыр деген. Айт. Инсанлардан сакълай дегенде, Пайхаммар алайгьиссаламгъа зарал болгъан моментдер де болгъан чы, ну, бу тиши тюшюп, вообще. «والله يعصمك من الناس» деп айтагъан затда Пайхаммарны бир де тишин алып тургъан дей, Пайхаммар алып, «يعصمك» деген, Пайхаммар, Аллагьу Таала сени инсанлардан сакълай дегенде, сакълай, не маънада сакълай? Оьлтюрюп тайдырып къоймакъдан. Балагь, къыйналма, авуртмакъ деген зат, олай зат тюгюл. Гьали пайхаммарны оьлтюрюп таяса, миссия токътап къала чы. Пайхаммарлыкъ ахырына чыкъмай къала. Бу пайхаммарны пайхаммарлыгъын токътатагъан заты бар чы, даъваты. Шо затлар пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа болмагъан. Амма булай гелип, нечеси болгъан, гелип, билесиз хабарны. Бир давда, къазаватда пайхаммар алайгьиссалату вассалам терек тюпде ятып тура болгъан. Хынжалын да илип шо терекге. Бир душман гелип, пайхаммарны хынжалын алып: «Гьали ким сени сакълай менден?» – деген. О да эшитген эди, сени инсанлардан Аллагь сакълай деген. Пайхаммар: «Аллагь!» – деген дей. Шо адам къолгъа артды деген, ол хынжал тюшюп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам хынжалын да алып: «Гьали сени ким менден сакълай?» – деген. «Гечип къой, рагьмат этип къой. Кун хайра ахизин. Лап да шо душманны тутгъанда лап яхшы болагъан тайпалардан бол, пайхаммар», – деп айтып, тилеме башлай эди. Оьлтюрмей пайхаммар алайгьиссалам, къойгъан. Гёремисиз, шолай Аллагьу Таала шо оьлтюреген даражагъа гелсе, бир затгъа гелсе, ёкъ, ёкъ, Аллагь. О тек бир сиякълардан булай сынавлар болгъаны пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам къудва. Пайхаммарыбыз бизге бир пример. Любой алим адам, любой къыйынлыкъ гёрген адам, магъа болгъан, пайхаммаргъа олай, ону кимик теп-тегиш этген буса, мен не этер эдим деп, адамны башына геле алмасын деген зат шолай. Пайхаммаргъа да болмагъан рагьат. Асгьабалар да оьлген, яшлар да оьлген, къызлар да оьлген, агъалары да оьлген, къыйынлыкълар да болгъан, ва оьтдюрген, къайтарып оьтген. Ай, дюнья шо да, гече-гюн болгъанда оьтесен, оьтюлесен, алгъа барасан, артгъа барасан, йыгъыласан, турасан. Ай, аслу мурат, йыгъылгъанда йыгъылып алмай, сенден болгъанча гьаракатны алгъа багъып, бисмиллагь, бисмиллагь деп, янгыдан ният этип, янгыдан яхшы умут этип, шолай юрюмек. Динибиз ва дюньябыз шолай юрюй, барыбыз да гёрюп турабыз. Дюньяны ишлеринде ва динни ишлеринде де. Гюнагьгъа тюшдюнг, тавба этдинг. Ачувландынг, артындан гелген, я, гечип къой, сабур болдунг, дагъы да этмесге къаст этдинг. Гьали бириси айтып тура эди, яни шундан гелгинче къонагъыбыз бар эди. Бир-бирде къатынымдан чё-то арыкъсагъа эришемен дей эди. Къатыным гетип янгыз къалгъанда дей, бираз аш-сув да, ари-бери де. Ой, бир де шу затны сёйлемеген бусам да, оьтеди дагъы. Оьтгер оюп да бола зат эди, бир гьал геле башыма дей. Гертиден де шолай, яшавда кёп затлар бар, аз затлар, оьзюбюз оьзюбюзге уллу этип алгъасап, гьалак болуп гьёкюнебиз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, о алим айта чы да, ачувлангъанда сразу решение принимать этмегиз дей. Валлагь, шо любой заман ачувлангъанда этгенлери кёбюсю гьёкюне. Мисали, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, сизден биригиз ачувлангъан буса, оьре тургъан гьалда олтурсун дей. Олтургъан гьалда ачувлангъан буса, ятсын дей. Ай, алгъасамасын биревге чапмагъа, гьалак болмагъа. Дагъы да ягъындан айта, ачувлангъан буса, барып намаз жувунсун дей. Намаз жувун, ачувланмакъ шайтандандыр дей. Сиз гёрмеймисиз, шу адам шу тамагъы нечик къызарып гете деген. Барып жувунсун, намаз жувунмакъ отну сёндюре деген. Ону дегенде шу шайтанны сындыра. Бугюн, иншааллагь, бираз алгъасавун да бар, барагъан ерибиз де бар. Дагъы Аллагь къабул этсин, я Аллагь, мажлисибизни. Барыгъызгъа да Аллагь рази болсун гелгенигизге, дагъы да кёп гелип гелмеге. Баракатлы, Аллагь къабул этген мажлислерде ортакъчылыкъ этме барыбызгъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.